Ado kawan ambo, inyo agak bences. BG, Bujang Adi. Siapa sih namanya? Namanya, kalau siang namonyo Erman, kalau malam IR. Jadi waktu tu IR masuak WC, tu ambo dek tasasak lo tu, ambo tokok pintu. "Sia di dalam?" "IR." "Eh, sia di dalam ko?" "IR," kato. Den kuncian pintu di lua ko, "Sia ko?" "Oi, aden, Erman, Erman." Kalua jantan, eh. Sudah tu ndak, IR ko kan karajonyo ko ndak manggaleh tu, mangamen di tapi lauik. So lagunyo, lagu anu ko, lagu dangdut, lagunyo IR, jreng, jreng, kecek anu ko dan dariang eko kan. Rasa cinta. Pitih ndak ado lah, sudah. Pasti ada. Itulah IR karajonyo. Kalua ajo tu 500 sudah tu. Sudah tu IR balagu lo di pentas. Tu diberang IR jo batu. Kecek IR, "Tidaklah kena." Diberang jo batu, kena IR, "Tidaklah apa, tidaklah sakit," kecek IR. Diampuak penonton batu gadang. Kiro pingsan IR. Rumah sakit sadar IR, "Tidaklah mati," kecek IR. Iyolah, IR pulang yo. IR pulang pagi. Kama IR tu ni, ko? IR pulang dulu. Dah. Dah. Ko nyo ajo, ah. Ayo ko mah, ah. Kama sajo samo ko? Salemon nan dulu kama awak rumah nyo. Lai takana ajo jo ambo. Oh, lai piak lalek mah. Ko mah tando e doh. Apo tando e? Ko masih lalek buah dagu e. Ajo. Musiang malam lo, mula-mula lo ngana-ngana ajo. Tu. Takana mo dari. Dari tu siapo tu takana ajo lai? Tu nama apo? Sia tu palasik tu, ha. Oh, palasik. Iyo, iyo. Aduh, wakatu itu ado tigo urang, anu, palasik ko, ado tigo urang ko manuntuik ilmu palasik. Jadilah putuih kaji. Tu? Tantu, disuruahlah maisok darah anak ketek ko. Nan partamo, pailah palasik tadi ko. Saminik namonyo babaliak, badadarah muncuang ko, badadarah. Abih urang makannyo. Iyo, kecek ka guru, eh. Pak Guru, kan nampak, lai nampak kampuang di sinan tu, dek guru tu, ah. Lai, batua. Saluruah bayi nan baru lahia sampai umua-umua 5 bulan lah abih darah ambo isok sadonyo tu. Tu ndak ado urang baranak tu, tu. Itulah, itulah. Nah, tu pai lo nan kaduo lai. Tu? Nan manuntuik nan kaduo tadi ko, pai lo. Sano, 1,5 minik. Keceknyo badadarah tu tibo muncuang, kan. Tapi labiah jo paja di anak. Indak, ko lain lo ko, ditunjuak lo kampuang nan lain. Nampak di guru tu, kampuang tu, ah. Itu saluruah bayi sinan lah ambo isok darah, ai. Pai lo nan katigo lai. Sanonyo, ndak sampai satangah miniknyo baliak liak. Tapi kapalo ko badadarah, tangannyo ka muncuang badadarah, mato badadarah. Kecek, "Guru, apo? Ni nampak tiang listrik tadi, Guru." "Baa tu, kan?" "Di ambo ndak nampak, di ambo dah." Tiang listrik tadi. Boto, boto. Pariuak tabuak lah kuali, sompong lah galeh ambo. Lah masuak kampuang, kalua kampuang mancari boto. Nak gadih gengsi, nak gadih gengsi mancaliak ambo. Bialah iko karajo ambo sajak dulunyo. Dari karuang simin kosong sampai ka belek jo tekong, asa ado aden borong, lapeh juo bali lontong. Dari karuang simin kosong sampai ka belek jo tekong, asa ado aden borong, bali lontong. Pariuak tabuak lah kuali, sompong lah galeh ajo. Lah masuak kampuang, kalua kampuang lah mancari boto. Pado manepak, pado lah mambuek doso. Bialah iko karajo ambo sajak dulunyo. Pariuak tabuak lah kuali, sompong lah galeh ambo. Lah masuak kampuang, kalua kampuang mancari boto. Nak gadih gengsi, nak gadih gengsi lah mancaliak ambo. Bialah iko karajo ambo lah mancari boto. Dari karuang simin kosong sampai ka belek jo tekong, asa ado aden borong, lapeh juo bali lontong. Dari karuang simin kosong sampai ka belek jo tekong, asa ado aden borong, bali lontong. Pariuak tabuak lah kuali, sompong lah galeh ambo. Lah masuak kampuang, kalua kampuang mancari boto. Pado manepak, pado manipu lah mambuek doso. Nak gadih gengsi, nak gadih gengsi mancaliak ambo. Dari karuang simin kosong sampai ka belek jo tekong, asa ado aden borong, lapeh juo bali lontong. Dari karuang simin kosong sampai ka belek jo tekong, asa ado aden borong.